Bell Cut. Time I'm here, you're leaving. You never wanna take the chance. You got two left feet, but you still know how to dance, yeah. I don't mean to rush you, baby. Indecisiveness got me feeling crazy. Comenzamos. La boda, especial de San Valentín. Pudín es gratis. Este pudín es enorme. ¿Yup? Suelta el pudín. What the fuck? Ya empezamos de nuevo. Hola, hola, soy Owen. Y este es mi puesto. Les doy... denos el pudín. Les doy pudín a los recién casados. ¿Recién casados? Pero claro, es muy fácil. En este otro puesto pueden casarse. Pudín es gratis. Casamientos gratis. ¿Quieren casarse? Chicos, esto es una tontería. Bueno, chicos, escojan su pareja para la boda. Yo ya elegí a Chica. ¿Qué? Chica también tiene derecho a elegir. ¿Pero por qué tienes que casarte con la única chica del grupo? Injusto. Porque yo tuve la idea primero, así que arreglen sus problemas solos. Además, siento que tenemos una conexión. ¿Qué? Pero también puedes casarte con Golden. Freddy, no ayudas. Perdón. Entonces tú, cásate con él. Sin ofender, Golden, pero no. Gwen, nadie se quiere casar contigo. Yo me casaré con Chica. No pienso casarme con ninguno de ustedes, subnormales. Ah, no, hermano, consíguete la tuya. Acepto. Pero Bonnie. Hey, Freddy. Casémonos. Ok. No quiero casarme con esos subnormales. Aparta, no quiero casarme con Foxy. ¡Au! Y yo no pienso casarme con Golden, ni siquiera lo soporto en mi casa. ¡Pero Foxy! Freddy Fazbear, no tienes por qué hacer eso. Es un juego, ¿sabes? Juego o no, el matrimonio es muy importante. Lol. ¿Por qué tienes que casarte con el más normal de nosotros y yo con su gemelo fallido? ¿Qué? Pues bye. No, espera. ¿Te casarás conmigo sí o sí? ¡Ey! Suéltame, hijo de tu... Hazlo por el pudín, bebé. Su primera pelea como pareja. Se van a matar. Ja, no tienes opción. Ugh, vale, está bien. Está en sus días. ¡Oh, eres mi emo favorito! ¡Gracias, Fred! ¡Ya suéltame, güey! Freddy y Golden, cásense ya. Freddy, eres una persona muy especial para mí. Has estado presente en todos los momentos de mi vida. Has reído y llorado conmigo. ¿Cuándo hemos llorado? ¡Cállate y no arruines el momento! Eres mi mejor amigo, el que más quiero, mi más sincero amigo, mi confidente, mi best friend forever. ¿Lo está friendzoneando? ¿Cómo sabes eso? Pues nada más. Y por eso te elegí a ti, Freddy Fazbear. ¿Te casarías conmigo? Ay, ay, ay. ¿Estás llorando? ¡Hijo de tú! ¡No sean maricas y apúrense! ¡Tengo hambre! Ay, es que... nunca creí que sería tan rápido. Supongo que no tengo otra opción, ¿verdad? ¡Hurra! Ya no podemos ir. ¡Excelente! Ahora sigue... el beso. ¡Rumpelstiltskin! ¡Este no era el trato! ¿What? ¡La gran estafa! ¡Ah, eso no me lo esperaba! Vamos, no exageren, saben lo que es una boda, ¿no? Y en cuanto más rápido terminen, más rápido tendrán su pudding. ¡Te acercas y te castro, hijo de tú! ¡Solo quiero el maldito pudding! ¡Vamos a la caga todos! ¡Odio vivir! ¡Owen, hijo de tu madre! ¡La denuncia! ¿Dónde está, perro? ¡Me quiero morir! ¿Acaso nunca besaré a una mujer? ¿What? ¿Y la pasión?
Dime por favor que la luna de miel no es necesaria. ¡Qué puto asco! ¡Voy a vomitar! El beso en la boca tampoco lo era. Ok, ya entendí. ¡Ay, carajo! ¡Injusto! Hola. El pudín duró un año, ¿ok? Aquí lo tienen, chicos. El pudín 100% real, no fake. ¡Sí! ¡Al fin! Después de 66 dibujos. Creo que el guitarrista de los Toys tiene un puesto sobre cómo salir de la friendzone. ¿Vamos? Oh, sí. Lo necesito. ¿Y él da consejos o los busca? ¡Mi plan funcionó! En realidad es lo único que se me ocurrió. ¡Ay, por Dios! Eres mi mejor amigo, el que más quiero y mi más sincero amigo. ¿En serio dice eso? ¿Really, nigga?